Polo. Audi toilet. 125 ml. Ralph Lauren blue. Buksan natin. Polo Ralph Lauren blue. Yan na. 3, 2, 1. Yung! Polo! Polo. Ralph Lauren. Code. Batch code. Itim yung atomizer niya. 3, 2, 1. La, bigo. Bang ito. Bango na ito, guys. Alam niyo yung parang Gatsby na gel, yung wax. Ganun yung amoy niya. Pero mabango siya. Fresh, fresh, fresh. Super fresh. That's the white polo by Ralph Lauren. Please subscribe my channel, like, comment, share. Bye. Atomizer, hindi ko na nakita. Kala ko itim. Blue. Yung atomizer niya, blue. Kala ko itim. Malayo lang kasi kaya hindi na. Blue siya, guys. Blue.